Þakka þetta. Það fer að koma að leiðarlokum. Mig langaði að biðja Elvu Ýr Gylfadóttur framkvæmdastjóra fjölmiðlanefndar að koma henni upp og segja nokkur loka orð, Elva, og loka þessum fundi. Ágætu gestir, mér langar núna í lok málþingsins að þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna á þetta málþing Varðbergs, fjölmiðlanefndar, dómsmálaráðuneytisins og utanríkisráðuneytisins upplýsingaóreiðu og netógnir í aðdraganda kosninga. Og ég vil sérstaklega þakka þáttakendum sem héldu erindi hér og ykkur sem sátu í pallborði og svo náttúrulega gestum sem að fræðast þetta brýna málefni. Við hlustuðum hér á áhugaverð erindi og mjög fróðlegar umræður í pallborði þar sem að við sjáum núna svo skýrt allar þessar ótrúlegu áskoranir sem að við stöndum frammi fyrir í aðdraganda kosninga og þjóðaratkvæðagreiðsla. Og reynslan kannski sýnir okkur það að það er engin eyland þegar kemur upplýsingaóreiðu eins og hér hefur komið fram. Og það náttúrulega ýmis konar netógnir sem að skolast hérna upp á land með ólíkum hætti og getur ógnað lýðræðislegum ferlum. Mér langaði svona alveg í lokin að minnast aftur á þessi 5 atriði sem að Marta Törnhól hjá Hybrid CEO telur að eigi að huga að í aðdraganda kosninga. Þegar ég held að það kjarni mjög mikið kannski svona þetta samstarf og það sem við þurfum að huga að núna í framhaldinu. Það er þá í fyrsta lagi að það þarf að gæta því að löggjöf taki til allra þeirra sviðsmynda sem að geta komið upp þegar við að ræða fjölþáttaógnir sem að beinast að kosningum. Og líka það að slíkar sviðsmyndir þurfa náttúrulega alltaf að vera í sífelldri endurskoðun af því að við erum alltaf að læra eitthvað nýtt og það er alltaf að koma ný tækni og nýjar áskoranir. Í öðru lagi þarf að greina hugsanlega veikleika og varnarleysi og gera ráðstafanir til þess að auka siglu í samfélaginu öllu og þetta er eitthvað sem hefur verið talað hér að margum sem hafa tekið hér til máls. Og það er ekki nóg að huga bara að tæknilegu netöryggi, heldur líka þessu félagslega netöryggi, þannig að við séum öll meðvituð það hvaða sem að getur gerst og þetta kom náttúrulega mjög vel fram hér líka í pallborðinu. Hafa samráð við ólíka hagaðila og gæta því að aðila samræmi aðgerðir og framkvæmi æfingar vegna þeirra ólíku sviðsmynda sem geta komið upp. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við svona skoðum þetta, að við vitum og við séum tilbúin og það sem getur gerst. Í þriðja lagi þarf að eiga sér stað fræðsla og virkt samtal við fjölmiðla, stjórnmálamenn, hagsmunasamtök og kjósendur í landinu og það þarf að gæta því eins og hér hefur komið fram líka að upplýsingar séu traustar og áreiðanlegar og það er þannig sem að við mótum okkur skoðanir og erum kannski bólusett. Þetta var mjög gott orð þetta með bólusetninguna, mjög lýsandi fyrir það sem er kannski átaksverkefni sem er framundan. Og í fjórða lagi er mikilvægt að hafa í huga stofnanir sem tengjast með ólíkum hætti framkvæmd kosninga eins og Ástríður nefndi hér að það sé svona hugað þessu samráði og samvinnu og tryggja það sé hægt að bregðast við ólíkum fjölþáttaógnum og svona þeim sviðsmyndum sem að kunna koma upp. Og þarna þarf kannski líka að huga að formgera þetta samstarf frekar og skoða löggjöfina í tengslum við þessar stofnanir. Og svo í 5. og síðasta lagi er mikilvægt að ríki geti brugðist við ólíkum fjölþáttaógnum og ekki síst að endurheimta eðlilegt ástand eins fljótt eins og auðið ef að eitthvað slíkt kemur upp. Og ég held að þetta sé líka mjög mikilvægur punktur og sjáum kannski í þessum löndum þar sem að hafa komið upp slík atvik. Ég vil minna á það að þetta málþing er í streymi og upptaka verður gerð aðgengileg að loknu málþingi þannig að við viljum endilega hvetja til þess ef að við vitum einhverja sem hafa áhuga og hafa ekki komist hingað að við munum náttúrulega að sjálfsögðu bara hvetja til þess að sem flestir horfi þá bara á þetta seinna. Einnig hafa verið talað skýrslur hér og hlekkir
sem að við munum líka gera opinbert þannig að þetta verður auðvelt fyrir ykkur að nálgast það. Og við teljum að þetta sé kannski svona liður í samtali sem að þurfa að halda á lofti áfram. Enda eru náttúrulega bæði núna kosningar til sveitarstjórnar framundan og svo hefur náttúrulega verið boðað að þjóðaratkvæðagreiðsla fari fram á kjörtímabilinu. Þannig að ég bara hlakka til áframhaldandi samtals á svona öðrum vettvöngum því að þetta er eitthvað sem við þurfum að halda áfram að ræða um. Takk fyrir komuna. Takk.